biasa. Nembé mangkin tiang polih ngaturang ayah riki ring Kubu Suwih. Hébat niki, inggih Ratu ida dané semeton sinareng sami penabuh makasami sané wangiang titiang. Punika taler panglingsir makasami. Sadurungé titiang nglanturang matur pangastungkara duéné dumun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, né mara luar biasa, mula Kubu Suwih beda dari tempat-tempat yang lain. Tepuk tangan dumun untuk semeton sami. Wih, hébat. Tumbén maan ngaturang ayah di Kubu Suwih, uling adan gumi ba malénan. Ampura niki yén tiang adan gumi, yén tiang Kubu Suwih. Kubu artinya tempat, su artinya baik, luwih artinya yang sangat luar biasa. Berarti di sinilah tempat-tempat masyarakat yang sangat luar biasa. Dija ngalih penonton moni liuné hanya Gus saking bani negak dini. Keren, Gus, keren. Wih, mula agak nyotot kéto udangé. Malah nyotot peninggalannya, Gus. Wih, wih, banjir, John. Wih, oh, ini milu nih. Wih, hébat. Oh, yadiastun cuaca sakadi puniki nénten napi tidak menyurutkan manah semeton sareng sami melestarikan seni budaya Bali. Oh, hébat di Kubu Suwih. Prémbon majalan, penabuh ngredeg, kocokné ngredeg ditu. Tapi ampura niki semeton sareng sami, yén menurut tiang napi malih niki untuk ibu-ibu niki tips niki nggih. Becikang mirengang, yén wénten nak muani kurené somahan demen yang madan mamotoh diolas, pertahankan. Napi tiang bani mawinan orang kéto? Ngoyong, Gus. Napi mawinan tiang bani orang kéto? Karena uling permainan nak lanang kena ben sifat nak lanang, contoh. Yén ada nak muani demen matajen diolas, pertahankan. Artiné napi? Siapa gét lus-lus, apalagi ibuné. Tuh, mana mesti? Yén ada nak muani demen yang madan maceki itu berarti nak muani teliti. Napi mawinan dasar tiang bani orang kéto, mipit ban sampian sing liwat poloné. Poloné liwat, otakné kija jaboé. Tuh artiné mara maceki, yén ada nak muani demen yang madan spirit diolas, pertahankan. Napi dasar tiang bani orang kéto, yén ada nak muani demen spirit berarti perhitungan tepat. Asik. Pis baang kurenan ada, pis baang panak ada, pis angon mitra ada. Tuh artiné dua membagi pis. Yén ada nak muani demen makocok cara ditu, bin luungan. Artiné nak muani tu nilai ketuhanannya yang sangat tinggi. Oh, napi mawinan kénten, mapan nak muani tu dot membuktikan Tuhan ada di mana-mana. Yén pidan tapakan barong, tapakan rangda dija malinggih, di Gedong Suci. Yén jaman Kali Yuga cara jani barong rangda dija malinggih, di perlak kocokan. Artiné napi, apapun ke kita harus bisa mengambil nilai positif dan negatif, tapi tidak boleh mengambil dari sudut satu sisi, tapi kita harus bisa menghargai pendapat dan yang namanya pendapat orang lain itu yang utama. Nak kéweh, terus terang napi malih jaman mangkin nak kéweh saja menentukan pendapat. Da ja mara pendapat. Jaman mangkin adi rasa coba takén istri-istriné dumun. Oh, ni ibu-ibu, odah-odah niang-niang makasami. Yén pidan dugasé bajang mara bangun, napi ambil? Ngambil sampat. Nyampat di natah di lebuh, yén jani sing mara bangun nyemak HP. Oh, mara bangun nyemak HP langsung nge-scroll TikTok. Setelah tiang analisa, kenapa jaman jani demen nak mabalik TikTok? Karena uling FYP TikTok menentukan umur. Contoh, yén ada nak alit-alit sekadi niki, apa isin FYP TikTok nih? Pasti seolah-olah kelucuan. Contoh backsound nih, tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang tang ting ting tung tung ting ting Banjar. Nah, cenik-cenik tuh. Niki gékné niki. Asik. Cantik sekali géknya. Baju. Yén gékné apa isi FYP TikTokné? Lén deh. Pasti seolah-olah kecantikan, contoh backsound, emang lagi cantik, tapi bukan sok cantik. Yén ibu-ibu jani umur pernikahan 1 tahun, 2 tahun, lén. 1 tahun, 2 tahun mengobrol yang namanya kemesraan bersama pasangan. Contoh lagu, yang demen dampingin beli, ayahin beli, bilang wai. 1 tahun, 2 tahun, jani umur pernikahan 10 tahun, 15 tahun. Tembusin sebelum awal. Lén, liu faktornya nika, Pak. Gasé telah. Aqua galon telah. Panak sing ada ngadin masuk, kurenan macekik, lemah kepeteng. Lén lagu ibu-ibuné, nawang apa? Lajeng gediang nu miti dadi anak eluh. Sing trima né muani sautang. Lacur-lacuran cangé dadi kurenané I Nyoman sing taén. Ngranang pil KB yéné ulung. Ningai cang sing trima. Ningai gedeg basang. Ningai cang tersinggung. Mia kan suami istri ané muani kenyat, ané luh sing dadi pelihin. Mia kan di rumah tangga, kéngkén carané panjak damai. Lagu Joni Agungé, Bang. Lokasi. Celepang, celepang, ema kita. Pesuang, pesuang, apang ja. Celepang, celepang, ema kita. Pesuang, pesuang, apang ja. Artiné napi? Ampunang berpikir jorok. Yén raga cara nak nganten, nak panglingsir dumun nikang, kéngkén nak nganten to cara gebeh ngajak cedok, pasti taén dia mabalung sakéwala da kanti belah. Harus bisa mesuang nyelepang. Oh, harus bisa mesuang nyelepang. Apa mesuang nyelepang? Mungkin gedeg basang ngajak nak luh sing dadi raga memunyi kasar, kéto masih raga harus nyelepang. Apa né celepang? Artinya tidak selalu kesalahan di rumah tangga menjadi tanggung jawab seorang perempuan, tapi kita menjadi seorang laki-laki harus bisa yang namanya introspeksi diri. Oh. Sedap. Pun niki tiang yakin konyang menerapkan yén jumah tiang di Denpasar niki, wadah di tiang di Lolen, tiang asli uling Denpasar. Yén di Denpasar lén, Bu. Ibu-ibu né sing kanggo magending lacur, sing kanggo maganti. Uning napi? Waktuku kecil ku tak tahu yang mungil-mungil. Begitu nendang nasi mémén tiang. Aduh, sinampura itu kan wantah anggén gegonjakan, mapan tiang jani nak ngelah nyama I Saplir adané.